Bonjour chers infirmiers, infirmières، ونرحب بكم في une vidéo جديدة. Alors la vidéo ديال اليوم غادي تكون على le système nerveux, anatomie et physiologie. On va donner des définitions, le rôle du système nerveux, les composants du système nerveux et aussi les organes qui contiennent le système nerveux. نبداو ب qu'est-ce que le système nerveux؟ Donc le système nerveux مكون من جوج ديال les systèmes: système nerveux central et le système nerveux périphérique. الا كنا كنهضروا على le système nerveux central، يعني كنهضروا على le centre. الا دوينا على le système nerveux périphérique، يعني كنهضروا على la périphérie، يعني كندويو على les membres inférieurs, les membres supérieurs et le reste du corps. اما le système nerveux central فكنهضروا غير على le cerveau et la moelle épinière. Le cerveau, le cervelet, le tronc cérébral, la moelle épinière. Donc هادي واحد التفسير بسيط باش نبداو la leçon ديال اليوم. Donc نبداو ب définition du système nerveux. Le système nerveux est un réseau complexe de cellules et de tissus qui coordonnent les actions et les réactions du corps face à l'environnement. يعني le système nerveux هو واحد le réseau، بحال قلت واحد الشبكه ديال مجموعه ديال les tissus اللي هما الانسجه، ومجموعه ديال les cellules اللي هما الخلايا. يعني الجهاز العصبي هو مجموعه ديال الخلايا وديال الانسجه. هاد الخلايا وهاد الانسجه هما اللي كيساعدونا باش نربطو ما بين les réactions ديالنا مع le corps، كيجمعوا لينا les actions مع les réactions du corps humain ديالنا حتى لينا نكونوا مفهومين. يعني نعاودو نقراو la définition: le système nerveux est un réseau complexe de cellules et de tissus. يعني كنهضروا على ال système nerveux، كنهضروا على مجموعه ديال les cellules، ومجموعه les cellules كيكونوا لينا un tissu اللي هو النسيج. هاد المجموعه ديال les cellules حتى من بعد عاد نتعرفوا على سمياتهم ومناش كيتكونوا و نهضروا عليهم اكثر. دابا في la définition غادي نهضروا غير على les cellules, les tissus هما اللي كيكونوا لينا le système nerveux. يعني دابا كندوزو le système nerveux central اللي هو اول système غنهضروا عليه. Le système nerveux central comprend le cerveau et la moelle épinière. الا كنا كنهضروا على le cerveau، يعني كنقول ال cerveau, cervelet و le tronc cérébral. Après عندنا la moelle épinière. Donc, quand je la définition, comprend le cerveau et la moelle épinière, servant le centre de traitement et de contrôle des informations. يعني le centre اللي هو le cerveau, le cervelet et la moelle épinière هما اللي كيديروا لينا le contrôle ديال les informations. يا اما mémoire، اما sensation، يا اما احاسيس، يا اما الذاكره. وكل organe وكل بلاصه مسؤوله على حاجه، ولا كما نقولوا كل حاجه في le cerveau عندها الخدمه ديالها. كاين le centre ديال la température، كاين le centre ديال la respiration, le rythme cardiaque، كاين le centre ديال la mémoire، كاين le centre ديال les réactions, plusieurs choses. هادشي كله غادي نهضروا عليه من بعد. المهم دابا ندوزو définition ديال le système nerveux périphérique. قلنا système nerveux périphérique يعني دابا كنهضروا على les membres inférieurs, les membres supérieurs et le reste du corps. يعني دابا فتنا le centre، ما كنهضروش دابا على le centre، دابا كنهضروا على la périphérie اللي هي الباقي ديال الجسد من غير le cerveau. Inclut les nerfs et les ganglions situés en dehors du système nerveux central. يعني كنقولوا système nerveux périphérique كنقصدوا به les nerfs اللي هما الاعصاب اللي كتكون خارجه على الدماغ، على la moelle épinière، على le cervelet، على le tronc cérébral. يعني كنهضروا باش تبقاو عاقلين عليها ديما. انتوما عندنا جوج ديال les systèmes: système nerveux central et le système nerveux périphérique. Système nerveux central يعني كنهضروا على le centre اللي هو le cerveau, cervelet, tronc cérébral, la moelle épinière. هاد ربعة الحوايج كيكونوا لينا le système nerveux central. فاش كنهضروا على le système nerveux périphérique هو الباقي، داكشي اللي بقى في le corps. اشنو بقى في le corps؟ بقاو les membres inférieurs اللي هما رجلين، les membres supérieurs اللي هما اليدين، et le reste du corps اللي هما فيهم الغداد، اللي هما فيهم les organes الاخرين اللي كيكونوا حتى هما داخلين في le système nerveux périphérique. Alors, دابا تنجيو تنرجعو la définition: inclut les nerfs et ganglions situés en dehors du système nerveux central, facilitant la communication entre le système nerveux central et le reste du corps. يعني système nerveux périphérique شنو هي الخدمه ديالو؟ هي كيسهل علينا le contact ولا facilite la communication ما بين le système nerveux central, le système nerveux périphérique. كيسهل علينا، بحال قلتو، انا نعطيكم مثال باش تفهموني ونحطكم في الصوره. مثلا كان شي حاجه سخونه، مثلا بوطه شاعله، حنا ما شفناهاش، وحد كنا كنهضروا مثلا وحطينا يدينا على البوطه وسخونه، ولا حطينا يدينا على شي حاجه سخونه ولا شي حاجه فيها العافيه، كنحطو يدينا، حنا ما شفناهاش، يعني ما جاتش. كون شفناها ما غاديش نحطو يدينا، يعني عقلنا ما غاديش يخلينا نمشيو للخطر. يعني ما شفناهاش، بحال هكا وحطينا، دورنا وجهنا وحطينا يدينا في شي بلاصه سخونه. Une fois تقيس السخونيه غتحيدو يديكم، ما كاملاش ثانيه ولا 2 ثواني باش تحيدو يديكم، يعني غادي تكون عندكم واحد la réaction. كيفاش طرات هاد la réaction؟ حطيتو يديكم، يعني كنقولوا اليد ولا رجل كتسمى membre inférieur ولا membre supérieur. يعني هنا فين كاينين؟ حنا كاينين في le système nerveux périphérique. Le système nerveux périphérique جاتنا منه واحد la sensation de chaleur، يعني قسنا السخونيه. فاش كنقيسو السخونيه شنو كيطرا؟ Les nerfs اللي تيكونوا في يدينا، اللي كيكونوا دايزين صباعنا وغاديين مع الطول ديال اليد حتى الدماغ، يعني كتكون une sensation de chaleur، يعني كتكون une sensation de chaleur و le message كيتصيفط من يدينا حتى الدماغ. يعني le système nerveux périphérique كيصيفط un message le système nerveux central، للدماغ، تيقول ليه راه le membre droit ولا le membre gauche, le membre supérieur droit ولا gauche راه قاس شي حاجه سخونه، راه عندنا واحد la sensation de chaleur. الدماغ اشنو كيدير؟ هاد la sensation de chaleur كيترجمها ل un message، كيقول الدماغ automatiquement بالله حيد يديك من السخونيه، بحال هكا، حيد يديك من السخونيه. Le message كيصيفطو اليد، يعني le message كيرجع، la réponse كترجع من le système nerveux central حتى le système nerveux périphérique، يعني كيرجع le message بالله حيد يديك، ديك البلاصه سخونه، صافي حيد منها يديك. Une fois كيوصل le message système nerveux périphérique، صافي كتحيد يديك automatiquement. هاد العمليه كلها ما كتستغرقش حتى قل من ثانيه، كي تتقيس السخونيه تحيد من يديك. يعني هذه هي العلاقه اللي كتربط le système nerveux périphérique مع le système nerveux central. كيكونوا بيناتهم des messages، بحال قلتو des conversations، كيكون بيناتهم message واحد كيصيفط، système nerveux périphérique كيصيفط message système nerveux central, le système nerveux central كيرد عليه بواحد la réponse، تيقول ليه دير هادي ودير هادي ودير هادي. يعني كتكون des réactions. L'action كطرا من le système nerveux central، من système nerveux périphérique كتكون عنده la sensation و le système nerveux central كيصيفط un message باش تكون حركه. يعني كنهضروا على système nerveux sensitif و système nerveux moteur. Système nerveux sensitif هي ديك la sensation de chaleur، كتحسوا بواحد الحاجه. Le système nerveux central هو اللي كيعطيك un message على قبل الحركه، باش ديروا واحد الحركه، هذيك الحركه كتسمى le système nerveux moteur. كنتمنى تكونوا فهمتوني. عطيتكم هذا المثال باش تحطوه قدامكم في الدرس كامل، في اي définition كيف ما بتكون حطوا فيها هاد l'exemple باش تفهموا situation كيفاش دايره وما تخربقوش en même temps. Alors دابا نرجعوا la définition ديال le système nerveux périphérique: inclut les nerfs et ganglions situés en dehors du système nerveux central. Facilitant la communication entre le système nerveux central et le reste du corps. هاد la communication هي اللي قلت لكم عليهم دابا، اللي كيتصيفط un message، كترجع une réponse، système nerveux sensitif et le système nerveux moteur. يعني صافي، la définition ساهله وبسيطه، وحاولت ندير لكم فيها شويه، ما نكثرش عليكم كتبه بزاف باش ما تلفوش وباش ما تفقدوش التركيز ديالكم. Alors دابا كندوزو le rôle essentiel ديال le système nerveux. شنو هو le rôle ديال le système nerveux؟ Le système nerveux joue un rôle fondamental dans la perception sensorielle، اللي هي كي قلنا sensation de chaleur، sensation de froid، كتحسوا، يعني كيعطيكم une perception sensorielle، يعني متعلق بالحواس. Le contrôle moteur، اللي هو كي قلنا ديك la réponse اللي كتجيك باش دير une réaction، كيتسمى le contrôle moteur. Et le traitement cognitif. Le traitement cognitif غادي نهضروا عليه après. دابا كندوزو la structure du système nerveux central. صافي، دابا نساو le système nerveux périphérique، دابا غادي نهضروا على le système nerveux central، مناش كيتكون. Le système nerveux central est composé de، متكون من جوج ديال les éléments principaux، جوج ديال les éléments رئيسيين، اللي هما le cerveau et la moelle épinière، qui travaillent ensemble pour contrôler et coordonner les fonctions corporelles. Le cerveau et la moelle épinière بجوجهم كيخدموا، عندهم خدمه وحده اللي هي le contrôle ديال les fonctions corporelles، ديال بحال كي قلنا دابا la respiration، le rythme cardiaque، la mémoire، plusieurs fonctions corporelles، كلهم كيتكلف بهم le cerveau et la moelle épinière. هادي هي الخدمه ديالهم. دابا نجيو le cerveau، نعطيو une définition، نشرحو اشنو كيدير le cerveau، شنو هو le rôle ديالو. Le cerveau est la partie la plus complexe du système nerveux central. هي البلاصة الرئيسية المعقدة اللي في système nerveux central، pardon، حيت كتكون من بزاف ديال الحاجات. نشوفو دابا مناش كيتكون le cerveau. كيتكون impliqué dans la pensée، كي قلنا la pensée، la mémoire، les émotions، يعني la pensée اللي هي التفكير والذاكره والاحاسيس، هادو كيتحكم فيهم le cerveau. يعني حنا كنفكروا من le cerveau، كان الذاكره كتكون كنعقلو من le cerveau، les émotions كنحسو من le cerveau. يعني il se divise en plusieurs zones، chacune ayant une fonction spécifique. كتكون بزاف من مناطق كثيره، وكل منطقه في ال cerveau عندها الخدمه ديالها. كندوزو le cortex cérébral. Le cortex cérébral شنو هو؟ هو الغشاء اللي تيكون داير بالدماغ. الدماغ كيكون داير به غشاء. انا نعطيكم واحد المعلومه بسيطه، ما عرفتش واش تكون في راسكم ولا لا، اغلبيه ما كتكونوش عارفينها. Le cortex cérébral كي قلنا هو الغشاء اللي كيغشي الدماغ. Le cortex cérébral عند الانسان كيكون الغليظ، الغشاء ديال الدماغ عند الانسان كيكون غليظ، والغشاء ديال الدماغ عند الحيوانات كيكون رقيق. تقولوا لي شنو الفرق ما بين هذا غليظ وهذا رقيق؟ علاش؟ حيت الانسان كيف كي عنده داك التمييز، ربي سبحانه وتعالى عطانا التمييز، كنميزو ما بين الحاجه الخايبه والحاجه الزوينه، كنفكروا في المستقبل، كنفكروا خصنا نديرو هادي ونديرو هادي ونديرو هادي. الحيوانات لا، الحيوانات ما كيميزوش بين هادي danger ولا هادي زوينه ولا هادي خايبه، وما كيميزوش ما بين، ما كيفكروش، ما عندهمش تفكير، ماشي بحال الانسان. هذه هي الخدمه ديال le cortex cérébral. يعني هذا هو الفرق ما بين الحيوان وما بين الانسان. الحيوان كون كان عنده le cortex cérébral غليظ بيكون تيفكر بحالو بحال الانسان. سبحان الله العظيم، هذا هو التمييز اللي عطانا سيدي ربي في العقل، يعني ماشي كاينه شي حاجه في العقل ناقصه. الا لاحظتوا الدماغ ديال الخروف، الدماغ ديالو كتكون دايره عليه واحد الجلده، هذيك الجلده اللي كتكون دايره على الدماغ كتكون رقيقه بزاف. الانسان لا، الانسان الجلده اللي كتكون دايره بالدماغ كتكون شويه غليظه. سبحان الله العظيم، هذاك هو الفرق ما بين الانسان وما بين الحيوان. دابا نرجعو la définition ديال le cortex cérébral. Le cortex cérébral est responsable des fonctions cognitives supérieures telles que la perception, la pensée et la prise de décision. هادشي اللي قلنا دابا. La perception, la pensée, la prise de décision. هاد ثلاثة هما les fonctions اللي responsables بهم le cortex cérébral. يعني داك الغشاء اللي كيكون داير بالدماغ كيعاوننا باش نتاخدو قرارات، باش نفكرو وباش نميزو، نكون عندنا التمييز ما بين هذه خايبه وهذه مزيانه وهذه خطر وهذه ماشي ما فيهاش le danger، هذه فيها le risque، هذه لا. C'est ça la différence. Donc غادي نجيو دابا le cervelet. La définition du cervelet. Le cervelet coordonne les mouvements et l'équilibre. يعني le cervelet اللي هو المخيخ كيعاوننا على التوازن، الى تعاوننا ما تيربط لينا ما بين les mouvements اللي كنديرو والتوازن باش نكونوا متوازنين. مثلا كنتمشاو، شنو اللي كيعطينا التوازن؟ هو المخيخ. Essentiel pour les activités motrices précises comme la marche et l'écriture. وكيعاوننا على les activités ديال المشي، la marche، و l'écriture اللي هي الكتابه. يعني هادو هي الخدمه ديال le cervelet. كندوزو دابا le tronc cérébral. Le tronc cérébral régule les fonctions vitales. Les fonctions vitales, شنو هما les fonctions vitales؟ C'est la respiration, le rythme cardiaque, les réflexes, servant de point de connexion entre le cerveau et la moelle épinière. كندوزو دابا la moelle épinière. La moelle épinière est la principale voie de communication entre le cerveau et le reste du corps, transmettant les signaux nerveux qui contrôlent les mouvements et les sensations. يعني la moelle épinière est la principale voie de communication entre le cerveau et le reste du corps. La moelle épinière هي اللي كتربط العقل، الدماغ ديالنا مع الباقي ديال الجسم، le reste du corps. يعني هي اللي كتربط ما بين le système nerveux central et le système nerveux périphérique, transmet des signaux nerveux qui contrôlent les mouvements et les sensations. هي اللي كدير transport ديال les signaux nerveux، بحال كي قلنا دابا sensation de chaleur كتصيفط un message لل système nerveux central، le système nerveux central كيرد لينا par une réponse باش نديرو حنا واحد الحركه ونحيدو من داك le danger. شكون كيصيفط les messages؟ شكون كينقلهم؟ C'est la moelle épinière. Alors on passe à la partie suivante qui concerne les cellules du système nerveux. Alors le système nerveux، دابا غادي نهضرو على les cellules اللي هما الخلايا. عندنا plusieurs types ديال les cellules nerveuses. غنتعرفو على les noms ديال les cellules nerveuses وشنو هو le rôle ديال les cellules nerveuses ومناش كيتكونوا. Alors نبداو ب le nom ديال les cellules nerveuses. Les cellules nerveuses سميتهم les neurones. دوزو la définition. Les neurones sont les unités fondamentales du système nerveux central. يعني واحد الحاجة أساسية كتكون لينا le système nerveux central اللي هو الجهاز العصبي المركزي. Joue un rôle crucial dans la transmission des informations. يعني كتلعب واحد الدور أساسي لتوصيل الرسالة، ال message اللي دوينا عليه في les slides اللي فاتو، اللي هما فاش كيكون un danger، انت كتقيس un danger، le système nerveux périphérique كيصيفط un message le système nerveux central، يعني دوك les neurones كيتلقاو داك le message. Après داك le message كيترجمو على شكل une réponse. هذيك la réponse كيعاودو يصيفطوها le système nerveux périphérique باش تكون une action، باش نديرو une action باش نبعدو على le danger. يعني هذه هي الخدمه ديال le neurone. غادي نشوفو par la suite كيفاش دايرين les neurones، مناش مكونين les neurones، وغادي نوريكم les parties اللي كيوصلوا le message و les parties اللي كيرجعوا les réponses. غادي نوريكم كلشي par la suite. Donc, كيف قلنا، les neurones sont les unités fondamentales du système nerveux central, jouent un rôle crucial dans la transmission des informations. Donc, la définition هنايا واضحة. شنو هما les types des neurones؟ Il existe trois types principaux de neurones. يعني les neurones هما les cellules nerveuses مكونين من trois types، ثلاثة ديال ثلاث الأنواع. Il existe trois types principaux de neurones. عندنا les neurones moteurs, les neurones sensoriels et internes. Les neurones moteurs اللي هما les cellules nerveuses اللي كيديروا لينا l'action. Les cellules nerveuses sensorielles اللي هما les neurones sensoriels هما الخلايا ديال الاعصاب الحسيه، و internes اللي هما بيناتهم. Internes هما les cellules nerveuses اللي كيربطوا لينا ما بين les cellules nerveuses sensorielles مع les cellules nerveuses moteurs, chacun ayant une fonction spécifique dans le système nerveux. كل واحد فيهم عنده خدمة متخصص بها، يعني ماشي كلهم كيديروا نفس الحاجة وماشي واحد فيهم كيدير كلشي. كل cellule nerveuse ولا كل neurone عندها الخدمة ديالها بوحدها. Alors دابا كندوزو les neurones moteurs. دابا غادي نتعرفوا على الاعصاب، على الخلايا ديال الاعصاب الحركيه. هما les neurones moteurs، هما الخلايا ديال الاعصاب الحركيه اللي كيديروا لنا الحركه. Ces neurones contrôlent les muscles، يعني عندهم خدمة على العضلات، permettant les mouvements volontaires et involontaires du corps، يعني كيتحكموا لينا في الحركات الاراديه والحركات اللا اراديه. Les mouvements volontaires اللي هما الحركات الاراديه، انا بغيت نهز يديا، والحركات اللا اراديه هما الا كان شي danger، الدماغ كيصيفط un message باش تحيد يديك من ديك الحاجه، اما سخونه يا اما فيها un danger. C'est ça les mouvements involontaires du corps. نعاودو la définition: ces neurones contrôlent les muscles، يعني عندهم الخدمه ديالهم على les muscles، permettant les mouvements volontaires et involontaires du corps. ديال هنا définition واضحه ديال les neurones moteurs. دابا غادي ندوزو les neurones sensoriels اللي هما الخلايا ديال الاعصاب الحسيه. Ils transmettent les signaux sensoriels، يعني كيصيفطوا لينا واحد كي ماشي كيصيفطوا لينا، pardon، كيتوصلوا بالاحاسيس، بداكشي اللي كنحسو به كيتوصلوا به. يعني هما خاصين غير ب les signaux sensoriels provenant des organes des sens vers le système nerveux central facilitent la perception. يعني هما اللي كنحسو بهم، هما اللي كيوصلوا لينا داكشي اللي حسينا به. حسينا بهاد الحاجه سخونه، حسينا بهاد الحاجه بارده، هادشي اللي كيوصلوا لينا à travers le système nerveux central، باش le système nerveux central كيعطي داك le réflexe وكيصيفط une réponse les neurones moteurs. يعني les neurones sensoriels هما كيكونوا الاولين في l'action. L'action الاولى كتكون على les neurones sensoriels باش حسيتي. Après كيمشيو les neurones sensoriels كيوصلوا لنا un message le système nerveux central. Après le système nerveux central كيرجع لينا واحد la réponse. لمن كيرجع؟ Les neurones moteurs، يعني كيرجع لينا الاعصاب الحركيه. العصب الحركي كي قلنا هو اللي كيتحكم في les muscles، كيدير لينا des mouvements volontaires ولا les mouvements involontaires. Les interneurones هما ces neurones connectent d'autres neurones entre eux, jouent un rôle essentiel dans le traitement des informations. هو كيتريتي غير les informations. هذا هو الدور ديال les interneurones، traitement des informations. بقاو عاقلين عليها. كندوزو les neurotransmetteurs. Les neurotransmetteurs sont des substances chimiques permettant la transmission des signaux entre neurones, facilitent la communication neuronale. يعني هما كيسهلوا علينا la communication entre les neurones, les neurones moteurs, les neurones sensoriels، كيسهلوا علينا la communication ما بيناتهم. كيف قلنا، les neurones sensoriels هما كيكونوا en première action, les neurones moteurs تيكونوا en deuxième action. ما بين هاد l'action الاولى والثانيه كيكونوا un neurotransmetteur، بحال un transport اللي كيوصل لينا les messages et les réponses ما بين les neurones sensoriels et les neurones moteurs, facilite la communication neuronale، كيسهل علينا الهضره ما بين les neurones. دابا كندوزو le rôle des neurotransmetteurs، هو اللي شرحنا دابا. Ils régulent diverses fonctions corporelles, y compris l'humeur, le sommeil, la réponse et le stress. يعني les neurones، كي قلنا le rôle des neurotransmetteurs، هما كيديروا لنا la régulation. ديال les fonctions corporelles. شنو هما les fonctions corporelles؟ يعني الا تقلقتي، الا فرحتي، النعاس، الا نعستي، الا فقتي، le stress، هادو هما les fonctions corporelles. هما كيدير لينا les neurotransmetteurs، هما اللي كيقادو لينا داك، بحال قلتي كيديرو لنا la gestion ديال le stress، هما اللي كيجيريو لينا le stress، le sommeil، y compris l'humeur. كنجيو دابا la dopamine، un neurotransmetteur clé impliqué dans les mécanismes de récompense، de motivation، influençant notre comportement et nos émotions. شنو هو الدوبامين؟ الدوبامين هو un neurotransmetteur. الدوبامين كيفاش نشرحو لكم؟ تيكون عندنا مثلا الدوبامين الا كان طالع كتكون motivé، كتكون فرحان، كتكون باغي دير واحد الحاجه. يعني نهضروا على la motivation اللي كتعرفوها كاملين. فاش كتكون motivé، كتكون باغي دير واحد الحاجة وكتكون عندك la motivation وكتكون كتفكر بواحد الطريقة positive، كتكون عندك واحد l'énergie positive et كتكون motivé، كيكون عندك la dopamine كتكون عندك طالعه. يعني c'est quoi la dopamine؟ est un neurotransmetteur clé impliqué dans les mécanismes de récompense، de la motivation، influençant notre comportement et nos émotions. كي قلنا دابا، عندك une énergie positive، كتفكر positif، جاتك واحد الفرحه، باغي دير واحد الحاجه، باغي دير شي حاجة عزيزه عليك، كتكون motivé ليها، كيكون عندك la dopamine طالعه. كندوزو la sérotonine، impliquée dans la régulation de l'humeur et du sommeil. La sérotonine joue un rôle essentiel dans notre bien-être émotionnel. Sérotonine هو فاش كتكون، الا كانت عندك السيروتونين طايحه، كي تنقولوا كتكون مقلق، كتكون طايحة ليك الكانه، ما كيكونش كيكون طايح عليك الطيم الا كانت عندك la sérotonine هابطه. الا كانت عندك la sérotonine طالعه، كتكون فرحان، كتكون باغي دير واحد الحاجه، كتكون عندك الكانه باش تقرا مثلا، عندك الكانه باش تخدم، كتكون يعني positif، كتكون في عقلك بينك وبين راسك كتكون positif الا كانت la sérotonine طالعه. Donc كي كنا نعاودو واحد الشرح sur les cellules du système nerveux، قلنا les cellules du système nerveux سميتهم les neurones. Les types des neurones، شحال عندنا les types؟ عندنا trois types: عندنا les neurones moteurs، les neurones sensoriels et les neurones internes. Les neurones moteurs هما اللي كيكون عندهم استجابة مع les muscles ديالنا، هما اللي كيتحكموا لينا في les muscles، يا اما بحركات ارادية ولا بحركات لا اراديه. ديال الخدمة ديال les neurones moteurs. Les neurones sensoriels اللي هما الاعصاب الحسيه، اللي هما الخلايا ديال الاعصاب الحسيه، اللي هما اللي كيكون عندك فيه un organe de sens، يعني كتكون عندك فيها كتحس، كتكون كتحس. اللي كيوصلوا ليك داك الاحساس هما les neurones sensoriels. Les interneurones كي قلنا مكلفين غير les informations، traitement des informations. عندنا les neurotransmetteurs هو واحد transport ما بين les neurones qui facilite la communication neuronale. Le rôle des neurotransmetteurs هما كيوصلوا لينا دوك الاحاسيس باش كنحسو، كيوصلوا لينا للدماغ ديالنا كيفاش كنحسو، كيفاش، واش حنا مستريسين، واش معصبين، واش هادشي كله باش كنعرفو حنا راسنا بلا stressé وبلا معصب وبلا عندك quelque chose في l'humeur ديالك. هذا هو le rôle ديال les neurotransmetteurs، هما اللي كيوصلوا لينا داك، كيديروا لنا transmission ديال la sensation ديالنا، كيفاش حنا كنحسو. La dopamine est un neurotransmetteur qui est impliqué dans le mécanisme de récompense et de motivation. كيف قلنا، la dopamine الا كنتي motivé بزاف كتكون عندك la dopamine طالعه. الا كنتي démotivé، ما باغي دير والو، ما باغي دير حتى شي حاجه، كتكون عندك la dopamine طايحه. La dopamine، c'est quoi؟ C'est un neurotransmetteur. Alors كندوزو la sérotonine، impliquée dans la régulation de l'humeur. La sérotonine joue un rôle essentiel dans notre bien-être émotionnel. يعني الا كنتي عندك الكانه، الا كنتي. الا كنتي عندك الكانه راه كتكون عندك la sérotonine طالعه، الا كنتي طايحه عليك الضيم يعني كتكون la sérotonine طايحه. Alors la partie suivante، غادي نهضرو على les ondes cérébrales et les fonctions associées. قبل ما نهضرو على les ondes cérébrales، غادي نشوفو une coupe anatomique على les ondes cérébrales. Alors كيف ما كتشوفوا معنا هنا، هذا le cerveau et aussi le cervelet هو لي بالموف، يعني le cervelet هو la partie اللي كتكون في l'arrière ديال le cerveau. Le lobe frontal هي la partie اللي كتكون في القدام في le front، هو le lobe frontal، le lobe pariétal، le lobe temporal. هنا تيكون le lobe temporal هو اللي بال vert، تيكون حدا، تيكون الجهة اللي تيكونوا فيها الودنين، يعني كاين هنا un lobe temporal اليسر و lobe temporal ديال اليمين. Le lobe pariétal هو اللي تيكون في الوسط ما بين le lobe occipital et le lobe frontal. Le lobe occipital, pardon، هو اللي تيكون في اللور في la nuque. عندنا le lobe frontal، le lobe pariétal، le lobe occipital et le lobe temporal اللي فيه le gauche et droit. La partie اللي بال gris، c'est le tronc cérébral. La partie اللي bleu mauve هي le cervelet. Alors دابا نجيو les définitions. Le lobe frontal هو اللي غادي نبداو به. C'est la première partie. Contrôle les mouvements، pensées et émotions، يعني كي contrôler لينا les émotions ديالنا، الاحاسيس ديالنا، الحركات و الافكار ديالنا. Ce lobe est essentiel pour les décisions et la planification. هو اللي كيكون مسؤول على القرارات وعلى les planifications، بحال قلتو مثلا كن planifiو اليوم غندير هادي وهادي، ولا في le futur بغيت ندير هادي وهادي، بحال قلتو قرارات. هو مسؤول على القرارات ومسؤول على les pensées، التفكير، les décisions و les mouvements، حركات، حتى les émotions. Le lobe temporal اللي قلنا فيه جوج، temporal gauche، temporal droit، responsable de l'audition، حيت يكون كي قلت لكم جهة الودن، كيكون مسؤول على السمع، l'audition، la mémoire اللي هي الذاكرة، et la compréhension du langage، يعني كيفاش كتفهم واحد langage، la compréhension du langage، بحال قلتو كيفاش كتفهم الواحد اللي كيكون تيهضر معاك، مثلا شي حد كتعرفو مثلا كيهضر ب français، كيهضر بالدارجه، كيهضر ب l'anglais، la compréhension du langage، le lobe temporal هو اللي مسؤول عليها. Il joue un rôle clé dans la reconnaissance des visages. كيعقل بحال قلتو عنده une mémoire، كيعقل على الوجوه. مثلا اليوم كنتي في شي مجمع، كتشوف واحد، كتشوف واحد، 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 كتشوف بزاف ديال الناس، هذوك بزاف ديال الناس واخا كتشوفهم من اول مره يعني كتعقل عليهم. شكون اللي كيدير la mémoire ديال la reconnaissance des visages؟ اللي هو le lobe temporal. Donc قلنا lobe temporal responsable في l'audition، la mémoire، la compréhension du langage et la reconnaissance des visages. Le lobe pariétal اللي كيكون الوسط ما بين le lobe occipital et le lobe frontal. Le lobe pariétal impliqué dans le traitement sensoriel et l'intégration des informations provenant de différentes modalités sensorielles. يعني شنو فهمنا من هاد الجمله هادي؟ يعني هو اللي كيدير لينا داك le traitement sensoriel باش كنحسو، l'intégration des informations، هو اللي كيدخلوا ليه les informations. من تما ملي كيبقى كيدير واحد التحليل ديال les informations اللي كنعرفو، مثلا واحد الحاجه عرفناها جديده، شكون اللي كيتكلف بها باش يدير l'intégration ديال l'information؟ اللي هو le lobe pariétal provenant de différentes modalités sensorielles. كندوزو دابا le lobe occipital اللي هو تيكون في فوق le cervelet. Le lobe occipital principalement dédié au traitement visuel، يعني كيكون هو مسؤول على البصر. Il est crucial pour la perception des formes et des couleurs. هو اللي كيحدد لينا الاشكال والالوان. Donc هادو هما les lobes، عندنا le lobe frontal، temporal، pariétal et occipital. دابا كندوزو les mécanismes des réflexes. شنو هما les mécanismes ديال les réflexes؟ بحال قلتو، كيفاش كيخدموا les réflexes؟ عندنا des récepteurs sensoriels détectent le stimulus et initient la réponse des réflexes. Les récepteurs sensoriels هما اللي اعصاب، هما اللي ماشي الاعصاب، المستقبلات الحسيه، هما المستقبلات الحسيه هما اللي كيستقبلوا لك داك الاحساس تي شي حاجه سخونه، شي حاجه بارده. دوك هما المستقبلات الحسيه، هما اللي كيديروا لينا، بحال قلتو، هما البدايه ديال la réponse ديال ال réflexe. Les interneurones connectent le neurone sensitif au neurone moteur. هو اللي كي connecter ما بين le neurone sensitif و le neurone moteur، هو اللي كيربط ما بيناتهم. Facilite la transmission du signal، كيسهل علينا la transmission du signal. La transmission du signal شكون كيديرها؟ هما les neurotransmetteurs، هما اللي كيبقاو غاديين جايين كيوصلوا لينا le signal. اما اللي كيربط ما بين les neurones moteurs et les neurones sensitifs اللي هما les interneurones. Muscle effecteur réagit au stimulus en effectuant le mouvement requis. يعني le muscle effecteur هو le muscle اللي كيدير ديك الحركة، هو اللي كيدير لنا le mouvement اللي جاي من مور un stimulus. Le stimulus بحال قلتو réflexe، بحال قلتو كيكون un réflexe كدار واحد une action volontaire ولا involontaire. شكون كيديرها؟ هما les muscles. كندوزو les neurones sensitifs transmet l'information du récepteur au système nerveux central. Les neurones sensitifs هما اللي كيديروا transmission ديال l'information من le récepteur، مثلا من اليدين حتى le système nerveux central. يعني les neurones sensitifs كيوصلوا لك مثلا ديك الحاجه اللي حطيتيها على يديك سخونه، من اليدين ولا من les doigts كيوصل لينا le transmet ديال l'information حتى le système nerveux central، يعني حتى le cerveau ديالنا. Les neurones moteurs اللي هما الخلايا ديال الاعصاب الحركيه envoie le signal au muscle، هو اللي كيرجع لينا la réponse. Les neurones sensitifs كيوصلوا لينا le message من les doigts ديالنا حتى le système nerveux central. Les neurones moteurs هما اللي كيرجعوا لينا la réponse من le système nerveux central حتى le muscle باش نديرو une action volontaire ولا involontaire. On passe à l'anatomie du système nerveux périphérique. Qui dit système nerveux périphérique dit les membres inférieurs et les membres supérieurs et le reste du corps. يعني ملي كنكونوا هنايا ما كنهضروش على le cerveau, le cervelet, le tronc cérébral, la moelle épinière، لا، كنكونوا كنهضروا غير على les nerfs اللي عندهم امتداد في الذات ديالنا، في tout le corps, les membres inférieurs, supérieurs و le reste du corps ديالنا. هذا هو le système nerveux périphérique، يعني كنكونوا كنهضروا على la périphérie. Le système nerveux périphérique est composé des nerfs et des ganglions reliant le système nerveux central aux membres et aux organes. يعني هو اللي كيوصل لينا l'innervation ديال le corps، هو le système nerveux périphérique. L'innervation ديال اليدين هو le système nerveux périphérique. L'innervation ديال الرجلين هو le système nerveux périphérique. L'innervation اللي كتكون عندنا في les organes ديالنا كاملين، يا le cœur، يا مثلا l'estomac، مثلا les intestins ولا les organes génitaux ولا رجلينا ولا صباع رجلينا ولا صباع يدينا، صباع يدينا اللي هما les doigts، صباع رجلينا اللي هما les orteils. نبقى نهضر معكم شويه هكا شويه هكا حتى تولفوا l'anatomie ديال le corps، ونولي نولي ديك الساعه نهضر مزيان. نهضر ما كنبيش l'anatomie، اش كنبي نهضر عليها؟ كنبي نقول مثلا صباع ديال الرجلين اللي هما les orteils، صباع ديال اليدين اللي هما les doigts. ما كنبيش نجيو نقول orteil, doigt وصافي ونسكت ونفوتها. كنبي نفسر لكم، كي تنقول لكم انا ديما الشرح مبسط على اي حاجه. Donc دابا نرجعو le système nerveux périphérique. قلنا هذا هو le système nerveux périphérique، كيتحكم لينا في les membres inférieurs, supérieurs et le reste du corps اللي هما les organes. Le système nerveux autonome régule les fonctions involontaires comme la digestion et la respiration. Système nerveux autonome بحال قلت واحد système nerveux خدام راسو، ما كيحتاجش تعطيه واحد الاحساس باش يدير une réponse، ما كتحتاج تقول ليه خدم باش يخدم. واحد le système nerveux autonome خدام راسو، يعني شنو بمعنى خدام راسو؟ شنو بحال la digestion. كي هضرنا على l'appareil digestif، كيف دوينا على l'appareil digestif، كي كتعرفوا دوك المراحل ديال la digestion كاملين كلهم involontaires، يعني ماشي حنا اللي كنتحكموا فيهم، le système nerveux autonome هو اللي كيتحكم فيهم. La respiration كذلك، حتى هي ماشي حنا اللي كنتحكموا فيها، le système nerveux autonome هو اللي كيتحكم فيها. مثلا بحال le sommeil، بحال حنا فاش تنكونوا ناعسين، واش كنتحكموا في la respiration ديالنا؟ لا، ما كنتحكموش في la respiration ديالنا، يعني كتكون فيها داك التحكم تيكون autonome، تيكون involontaire بالنسبه لينا حنا. La digestion كذلك، الهضم حتى هو، صافي كليتي شي حاجه صافي، ما كتعاودش مازال تفكر فيها مره اخرى ولا تقول لا خصها تهضم من هنا واحد نص ساعه، من هنا واحد 4 السوايع خصها تكون تهضمات. لا، يعني داكشي تيكون involontaire، كيكون par le système nerveux autonome. كي قلنا ديروها في بالكم ديما، خليوها في بالكم، le système nerveux autonome واحد le système اللي خدام بوحدو. كندوزو le système parasympathique favorise les activités de repos et de conservation de l'énergie. Le système parasympathique هو اللي كيكون كيخزن لينا l'énergie، هو اللي كيكون مثلا les activités de repos، بحال فاش نكونو دايرين واحد القيلولة، فاش نكونو متكيين، فاش نكونو ناعسين، كيكون خدام معنا le système parasympathique، هو اللي تيبقى يخزن لينا داك le repos باش ما نطيحوش في نديروش une chute في l'énergie ولا une chute في la fatigue، باش الا كنتي عيان ال système parasympathique تيكون déjà مخزن ليك الراحه، مخزن ليك le repos. كذلك l'énergie حتى هي كتخزن، الا كنتي مثلا zéro énergie، ما عندكش l'énergie، كتلقى راسك قادر تحرك، قادر توقف، قادر تمشى. هداك شنو متحكم فيه؟ Le système parasympathique. عاد كيعطيك داكشي اللي مخزن، اللي خزن ليك من le repos و من l'énergie. كندوزو le système nerveux somatique contrôle les mouvements volontaires et la transmission de sensations sensorielles. يعني le système nerveux somatique هو اللي كيكون خدام معانا فاش نحسو مثلا بشي حاجه، فاش كيكون un danger، فاش كنبغيو نحركو مثلا يدينا، كنبغيو نهزو مثلا شي حاجه، كيكون خدام معنا le système nerveux somatique. كندوزو le système nerveux sympathique prépare le corps à réagir aux situations stressantes, réaction de combat ou de fuite. Le système nerveux sympathique، كنشرح لكم، ال système nerveux sympathique هو اللي تيكون خدام معاكم مثلا الا كنتو غاديين في الطريق و مثلا خرج لكم شي كلب ولا تلقى لكم شي حمق، شنو كديروا؟ كتهربوا، la fuite. شكون مكلف بها؟ Le système nerveux sympathique. كتكون عندك واحد ديك ردة الفعل اللي كتكون عندك في اي حاجه، هذاك هو le système nerveux sympathique، كيعطيك des réactions اللي ما تكونش انت معول عليهم. Système nerveux sympathique تيكون ديما ديما موكد معاك، ديما عندك دوك les réactions ديال 2 ثواني، 3 ثواني. هادشي اللي كاين. دابا كندوزو la partie suivante. نكون وصلنا la fin de la vidéo ديالنا. Donc في les commentaires بغيت منكم كاملين باش تكتبوا des commentaires و تكتبوا فيهم استفسارات على شنو ما فهمتوش ولا شنو des idées على les vidéos الجايين، شنو بغيتو يكون فيهم، علاش بغيتوني نهضر، اينا module. مرحبا ب les commentaires ديالكم كاملين ومرحبا ب les questions ديالكم كاملين، كلهم غادي نجاوب عليهم. و اي module بغيتوني نهضر عليه نهضر عليه avec plaisir، ما عنديش حتى شي مشكل. وقولوا لي لو وصلت la fin ديال الفيديو، كتبوا لي un petit commentaire واش فهمتو، c'était facile ولا شي حاجه ما مفهوماش، كلشي. كتبوا لي في les commentaires. مرحبا باستفسارات ديالكم كاملين ومرحبا ب les commentaires ديالكم كاملين، انا نقراهم كلهم وغادي نجاوب عليهم واحد واحد. ما تنساوش un abonné et un petit partage مع les collègues ديالكم de classe باش حتى هما يستافدوا، باش تعم الاستفادة على الجميع، على كل شيء. وشكرا، نتلاقاو في فيديو الجايه.